Exodus bung 30. Gimnamtui halna maitam. Gimlim halna ding maitam na bawl ding ahi. Singgi singin na bawl ding ahi. A sau lam tong 1 ahi dia, a zat lam tong 1 mah. A sau lam leh a zat lam a kikim dia, a san lam tong 2 ahi ding ahi. A kite leng a kibat a kibangin sa khat ahi ding uhi. Dangka eng takin na luan dia, a tung a sikte leh a kite ah a kimvelin dangka eng a geivel ah na bawl ding ahi. Dangka eng sikkual nih a pang nih ading na bawl dia, maitam pang nihte ah na bulh dia, a zawnna zawlte khumna ding ahi ding uhi. Singgi singin a zawnna ding chiangte na bawl dia, dangka engin huaite na luan ding ahi. Kon kithuahpihna ding mun theihsakna tunga om zahngaihna tutphah ma theihpihna bawm kianga om puanzak ma ah na koih ding ahi. Zingsang tengin huai tungah Aron in gimlim a hal dia, khawnvakte a det chiangin a tungah gimlim a hal ding ahi. Nitaklama Aron in khawnvakte a det chiangin a tungah gimlim a hal ding hi. Na khang na khang un Toupa maa gimlim ahi tawntung ding hi. Hiaite ah theihlouh gimlim hiam, halmang thillat hiam, tangbuang thillat hiam na lan ding uh ahi kei. Huailouin huaiah dawn thillat leng na suang ding uh ahi kei hi. Kum khatin khatvei Aron in khelhna thillat sisan a kite ah a tat dia, lemna a bawl ding ahi. Na khang na khang un kum khatin khatvei a tungah lemna a bawl ding ahi. Hiai Toupa adia siangthou pen ahi. Toupa omna puanin siah. Huai khitin Toupan Mosi kiangah thu a gena, a zah uh theihna dia kisimpina bawl chiangin pasal chihin a hinna tatna sum Toupa kianga a piak ding ahi. Hiai ahihleh amaute na sim chianga a lak ua hipi a lenlouhna ding ahi. Simtela om michihin tatna sum a piak ding ahi. Mun siangthou sum sekel kimkhat ahi ding ahi. Sekel 1 gerah 20 a gik ahi. Simtela om laka paisuak peuhmah kum 20 a upa leh a tunglam in Toupa kianga thillat a lat ding uh ahi. Na kha ua dinga lemna bawlna dia Toupa kianga thillat a piak chiang un, a haute leh a zawngten sekel kimkhat sanga tamzaw leh tawmzaw a piak louh ding uh ahi. Hiai bangin Israel suante lemna sum na la dia, kihoupihna biakbuka nasepna dingin na sep ding ahi. Na kha uh tatna dinga Toupa maa Israel suante adia theihgigena a hihtheihna dingin, a chi hi. Dal tuikuang. Toupan Mosi kiangah thu a gen hi. Kisilna dingin tuikuang dalin na bawl dia, a tunna khete leng dalin na bawl ding ahi. Kihoupihna puanin leh maitam kikalah na koih dia, huaiah tui na koih ding ahi. Aron leh a tapaten a khutte uh leh a khete uh tuiin a sil ding uh ahi. Kihoupihna puanin sunga a lut ding chiang uh hiam, nasem dia Toupa maia meia thillat lan dia maitam a naih ding chiang ua a kisil ding uh ahi. A kisil kei uleh a si ding uhi. Huai banga a sihlouhna ding ua a khutte uh leh a khete uh a sil ding uh ahi. Hiai tangtawnin amau adingin dan thuseh ahi dia, a khang a khang un amah ading leh a suante ading nangawnin ahi ding ahi, a chi hi. Thaunilhna sathau. Toupan Mosi kiangah thu a gen laiin gimlim leng kilak inla, murah tui sekel 500 leh singgui thak gimlim huaizah kimkhat sekel 250, sialluang khum sekel 250, singgui thak sekel 500, mun siangthou sekel dungzuiin, olive thau hin khat nilhtheih siangthouin thau na bawl dia, nilhtheih damdawi mi siamna banga gawm nilhtheih thau siangthou ahi ding. Huaiin kihoupihna biakbuk na nuh ding theihpihna bawm toh, a dohkan leh a belsuan tengteng leh khawnvak koihna leh a belsuan chiteng leh gimlim maitam toh, haltum thillat maitam leh a belsuan tengteng leh tuikuang leh a khe, huaite a siangthou pen hi dingin na hihsiangthou ding ahi. Bangpeuh huaite khoih a siangthou ngeingei ding uh ahi. Aron leh a tapate thau na nilh dia, amau na siangsak ding. Siampu nasepna mun a kei adia na a sep theihna ding un, Israel suante kiangah thu na gen dia, na khang na khang un kei adingin hiai thaunilh siangthou ahi ding hi. Mihing sa tungah na buak ding uh ahi kei, a kihelkhawm bangin a kibatpih dang himhim leng na buak ding uh ahi kei. Hiai nilh siangthou ahi a, nou adingin a siangthou ding ahi. Hiai bangbang a hel a, a kibatpih sathau bawl hiam, siampu hilou midang tunga zang hiam, kuapeuh a mite laka pan ka sat khe ding, a chi, chiin. Gimnamtui. Huai banah Toupan Mosi kiangah, gimlimte, singnai, onitsa, galbanum leh begaw a kikim chiat la in, hiaite apan gimnamtui na bawl ding ahi. Gimnamtui bawlsiamte hel bang na hel ding ahi. Chisawh a siang leh a zek a siangthou ahi ding hi. Khenkhat na gawizan mahmah dia, kihoupihna biakbuk sunga theihpihna ma ah na koih dia, huaiah ka hon kimuhpih ding hi. Hiai nang adingin a siangthou pen ahi ding hi. Na bawl ding gimnamtui toh kisaiin a helkhawm dan a a batpih nou aituam dingin na kibawl ding ahi kei. Nou adingin Toupa maiah a siangthou ahi ding ahi. A gimnamtui nap dia a batpih bawl peuhmah a mite apan ka sat khe ding, a chi hi.